Pies i basztard. U mie dōma nigdy niy było żodnyj gowiedzi, krōm kurzōntek, kerech sie lajsnōł jeszcze za bajdla, a ze kerych moja mamulka uwarzyła szmektno nudelzupa. Przeca miyszkołech i miyszkōm w mieście. Niyskorzij zrobiłech szykowny gyszynk mojij babeczce na geburstag i kupiłech jij basztarda. No, ale dzisiej byda rzōndziōł ô gadzinie, ô gowiedzi, z kerōm spichnōłech sie i to blank niy tak downo. Było ci to we ôńsko Wilijo. Suło, fujało fest śniygym, była srogachno kurniawa, szczympiōło mrozym, ździebko zetwało, kej my ze bracikiym wykulwitali sie ze naszyj Józefki. Niy, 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 coby my tam już byli na sztajfnych szłapach, niy, niy. Chocia deczko my tam przi tyj wieczerzy szlukli, ino niy chcieli my sie ryć, choby sorōnie nikej te, co im było drab, kerzy sie wartko uwijali do szynki abo szołdry i do sznapsa, a kerym ich zoł i zoł było już cuć. Tōmpali my sie blank pomaluśku kole płota, ôd smyntorza przi Józefce eknyli my na zegrōdki, a iże mieli my ze sia gryfno halbecka, chcieli my sie zicnōńć kole lauby, kaj Józik Myrek do kupy ze starym Neumannym cichtowoł briwy, pulty, cukrowe i inkszo godzina. Sznuptychlōm ściepnōłech ta kupa śniega ze gnŏtkōw, bo śniyg przi dźwiyrzach bōł ci już ôdszauflowany, blyndnōłech fōnclōm, jeźli bez cufal ftosik sie sam niy skukoł i już my mieli wlajzować rajn, kej ôroz słysza taki zachrapociały głos. A coż wŏs sam, gizdy pierōńske, przywlokło? Wejrzołech sie na bracika, ale ôn ci przeca takigo sznapsbarytōna niy mŏ. Kuknōłech w lewo, kuknōłech w prawo, nikogo żech niy uwidzioł, no to żryja sie rajn do tyj lauby. Pytołech sie, ciarachu, co wŏs sam ôbiōł jeszcze w lece. Zasik bydziecie słepać ta ôszkliwo gorzoła, jak zawdy przi szkacie, a niyskorzij to ino bydziecie sie wadzić i spierać, choby wŏs fto ze skōry ôbdziyroł. Troszka mie to nerwło, dopolōło, gawca już zaś sie wele siebie naôbkoło, ale nic niy poradza ujrzić. Żodnego sam przi nos niy ma, no niy ma i szlus. Ustōń gupieć, Bogdan, godōm do bracika, przeca sōmeś chcioł, coby my sam po pastyrce prziszli, bo sie przeca staryj swojij strachŏsz i ta halbecka, coby my ôbalili, niy? Przeca jŏ dopiyro na nic niy godoł, pado mi na to bracik. No nic, niy byda zważowoł, deptōm rajn. Niy gupiejcie, karlusy, niy tropcie sie, to jŏ, Kōnda, pies ôd Józka, cobyście zobaczyli, że jŏ sam cołki czas bachuja. Richtig gawca sie, a przi budzie zicniynty na ôgōnie Kōnda ôblizuje pychol, ślypiami przewrŏco i dalić ci prawi. Bōł sam już tyn mōj gospodŏrz, wciepnōł mi do grodka jakigosik flapsu i myśli, że mi to przi Wigilii styknie. Kej ino ôn sam sie przidepto, to mu dopiyro rzykna, co jŏ ô nim tak na isto medykuja. A z wiyrchu szło usłyszeć nŏprzōd gurglowanie, a skorzij napoczli fest skyrczeć Józkowe briwy we gołymbniku. Ja, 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 ja! Ô nos tyż tyn Józef tyż ci blank przepōmnoł przi tyj Wilii, siedzi se ze starōm podjedlōm, ćko se maszkyty, a nōm wciepie ino pora ziorek i medykuje, coby nōm na te gody to styknie wszysko. Ździebko mi sie gupio zrobiło, iżech zaboczōł, co we Wilijŏ gadzina, krōm no możno mojij staryj, godo ludzkōm sztymōm i napocznōłech do niego ze inkszyj facki. A dyć Kōnda, Kōnda, niy trop sie, niy stary, przijdzie Józel, to ci co ze Wilije do garca wciepnie, wōm zwadliwe ptoki pewnikiym tyż, a podwiel co, mosz sam, Kōnda, tyn kranc wusztu, kery my se ze bracikiym na zagrycha pod mantlym przismycyli. Briwōm podrobili my, pokruszyli tyn kōnsek kranckucha, kerych majtnōł stary ze kōmory. A kej tak my już przi tym sōm, to co ty tyż tak tymu Józkowi chcesz pedzieć, Kōnda? Pytōm sie tego psioka. No, no, toż moga mu pedzieć, co sam we tyj laubie, na tym szeslōngu, kery jego stara kazała mu sam przitargać, co ôna sam sama wyrobiała ze tym glakcatym pampōniym, kej Gmyrek mioł szychta na noc, a jij kozoł briwy wachować, co to mieli ze flugu wrōcać, abo Dej pokōj, Kōnda, co go tam bydziesz aufrygować? Jeszcze go heszta chyci, abo i prasknie jakōmś kopyściōm ô studa gotowo. A pies napocznōł ćkać tyn wōz, kerych mu wciepnōł do budy, my zaś ich wartko, coby niy doczkać sie Józka, wysłepali ta halbecka, ale jakoś ich nōm za tela ôna niy podłaziła. Możno to skuli tego psigo godanio, pierōn wiy. Tyż my drab potyrali nazod do dōm, a sam już ôd proga ôbie, i staro, i moja świekra zepycholi na nos. Wy gizdy, dioseckie, wy ôchyntole, jo zawdy tak sie medykowała, po jakimu ciebie durś sie ślepia blyndujōm i ciyngiym fulosz choby naprany, a tyś na isto richtig zawdyś bōł chycōny. Wdyckiś ino deptoł do szransku na balkōn. Terozki cie piōro żech wypokopiōł, a co ty tam mosz skukano i gorzoła i zaôbyć jakeś piwo jeszcze. O, co prowda, to prowda. Jo richtig na zadku we szransku za srogimi krauzami na forantowe sie pora flaszecek, to mi jeszcze taki tyn zwyk ôstoł ôd tyj trzecij wojny, ôd tego stanu wojennego, kej cowiek musioł naściubić, co sie ino dało, coby ô suchym pysku niy łazić nynać. No ale fto i to pedzioł? Przecam wierza, iże ôd samotności tego ci niy wysztudirowała. A dyć niy gruź sie, dubecku, jo ta tam ino dzierżōł skuli tyj gripy, kucanio abo naszego chorobska inkszego. Abo kejby sam do cia, moja ty roztomiło Elzo, jakeś kamratki przyleźli, przychwanckali sie abo co, godōm ci gryfnie, pod fusiskim sie lachōm ku tymu, niy? A fto tyż ci to pokozoł, kej świekra niy je tako mōnter, coby sama to wypokopiła? A dyć pedzioł mi to tyn twōj basztard, kery niy poradzi sie doczkać, kej ci sōm nazdo, jak mu bydziesz dalszy tyn futer ôd staryj majzliny dowoł do jodła. Tego już niy chcioł suchać i wartko wleźli my ze bracikiym do małyj izby. A chliki mieli my już we kabzi, no te co po pastyrce jeszcze. Ino żech staryj pedzioł, coby nōm narychtowała cosik do jodła, bo chyciōł ci nos głōd, a i ta szykownie wyziōmbano halbecka tyż we zocy miała pora talarkōw szynki, prawokōw we ôccie abo co tam jeszcze. A dyć Elza, Elza, niy dowajcie im jeszcze jodła, bo jak zawdy napocznōm sie niyskorzij we nocy, kej sie już praksnōm do prykola pierdzieć, nikej przeżgany luftbalōn. Zaskrzecało ci cosik za antryja. Nic ino gizdowi, tymu basztartowi byda musioł łeb ukryńcić. Przeca tyn pierōński basztard niy dość, że z rańca niy dać, niy do nōm wszyjskim, to jeszcze ci terozki ta moja haźbytka bydzie bańtować. I to przi takich srogich świyntach, przi Wiliji. I beztōż latoś byda dowoł pozōr, coby mi gadzina godōw nikej ôńskigo roku niy popśniła. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.